Ha. Ani life. Belai no kosto. Thwi thamani tawa. Phari, phari, sir, nai phari, wakiri tam khlai tokha, bakhlai na nai tokha roni. Ei wakirai, ongkhordi, ongkhordi aro nai phari yango. Ongkhorya, ang thwinai, ani girlfriend ano break up rwi rikha. Are, bwrwi break up rwi hwnde nang aran bakhlai nai tong. Phari, ongkhorwi phari. Pungkhir nai di. Bono busuk bwrwi rok break up rwkha. Ekhon bo waisa chwng nwng hai khe suicide rok khlaina naikha. Hai da? Hai phano bo ano mwkhang sitra, chwla sitra, gong mwkhang hai nini mwkhang hwnwi hinjak. Ha. Ongkhor di nwng, mungsa wngya ba. Ongkhor di. Pungkhir nai di. Bon mwkhang pura gong hai. Hai phano bwrwi rok bono busuk gong mwkhang sitra chwla hwnwi hin. Hai phano bo dukhu nang nwng hai khe. Bo gong mwkhang hai. Hai phano bo dukhu wngya. Wngya ang dukhu. Ihi, amo bai bo ang daily hinjago. Class 9 o mamang fail wngmang wngmang, bura khatuk ka hwnwi. Abo bai da nwng dukhu nangjak. Phari ongkhori, ongkhori phari. Abo mungsa kotor kok ya. Swkang nwng pungkhir nai di. Bo busuk gara, gara number 1 ekdom. Class 10 o nwng 20 bosor fail wngkha. Hai phano bo dukhu nangjak. Nangjak ya, hai da? Phari, phari, ongkhori phari, phari. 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 Phari, phari. Phari. Thank you, sir. Ang sai mankha, ang simi loser ya. Ang khlai teibo number 1 loser tongo. Yes, tongo. But nang thank you sanai khe pungkhir sari. Bo swnano bansiri. Bo hai number 1 loser. O duniya o tei kebo kwrwi. Bo number 1 loser. Sir, ang loser. Ang thwisinai. Ei, pungkhir. Tei gana ta thwi. Thwisinai ang. Bye bye. Ha? Eh? Eh? Ha, prank khlai mansi ang, prank. Prank. Bang. Ei bura. Boro thanai? School thakana. Ha? Tabuk da nwng school pori? Headmaster si ang. Oh. Khwnadi. Ano tabukno 200 taka rwdi. Nwphan rang da? Nwpha kwlangma da 200 taka? Riyang. Ha. Oh. Ha. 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 Hwnkhe nwng ang bai kwlaina muchungkha hai se ble. Ha. Nono ba ang mochil si payano. Hai, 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 hai khe. Ha. Oh. Ha. Nwng wakhirai tong hinwi mwnwi khnakha. Khwnana nangya ang. Oh, abo hai ta sari dara. Do please dara, rang ridi. Please dara, rang ridi. Ang phungni simi mai ma chaya kho dara. Please rang ridi. Dara.